Miss Angel Amper, together with our Constantino, Mr. Austin Bryce Deloy. Let's give a big round of applause to our Reina Elena and Constantino. Together, Reina Elena and Constantino symbolize the triumph of faith and the establishment of Christianity. Sa Santa Cruzan, ilang istorya mao'y sentro sa selebrasyon nga naginumdum sa pagkakaplag sa balaang cross o sa kadaugan sa pagtuo sa Ginoo. Viva Reina Elena! Viva Santo Constantino! Viva la Santa Cruz! Once again, Reina Elena, Miss Angel Amper, and Constantino, Mr. Austin Bryce Deloy.